Nos konosé kaba mas ku tres kaso lokal di infekshon ku Zika. Adishonalmente tin shete kaso importá. Den su informashon e siman aki Departamento di Salud Públiko no tabata tin evidensia di mas kaso di infekshon di e vírus ku a bira popular mas tantu pa su eventual efektonan riba señoranan na estado. Departamento di Epidemiologia ta preparando un protokòl di trabou ku hospital pa atendé eventual kasonan. Tal ta traha íntimamente ku e sekshon di epidemiologia di Departamento di Salud Públiko. Spesialistanan ta kere ku no mester kere ku Zika ta un vírus inofensivo, spesialmente ora e por tin konsekuensia pa futuro mamanan. P'esei un trabou spesífiko ku hospital i ginekólogonan. Nos ta trahando konhuntamente ku hospital riba e parti spesífiko di un protokòl pa nos señoranan na estado. Den e situashon aktualmente ku Zika ta okashonando, ounke ku mi tin ku bolbe strès ku e asosiashon entre mikrosefalia ku Zika no ta sientífikamente probá ainda, pero tòg nos tin ku ta, komo ta bisa, tuma e pasonan nesesario promé ku ta lat. Dus esei ke men prevenshon i ku prevenshon e ora pa nos tin bon afspraknan den e kaso aki ku hospital, Ku e ginekólogonan i parteranan, serka señoranan ku ta den estado. Evidentemente esaki ta pa tin un vigilancia mas skerpi di e situacion, particularmente pa cu señoranan na estado. Ya Zika no ta un agente straño pa Aruba. Aruba tin awor akinan total di 11 caso registra di Zika akinan na Aruba, for di cual Ta cuatro ta casonan cu ta local. For di e cuatro ni un ta un turista si cu a bay bek su pais y e otro shetenan ta casonan importa. Nos no a haya mas caso erbij notifica. Si nos surveillance ta sigui na su caminda, nos ta keda cu e parti tambe di prevencion cu nos ta keda bisa atrobe evita pa bo tin sangura na cas. Directie Volksgezondheid ta bay cuminsa cu un accion grandi den e dianan kico ta bini cerca. Dus ta bai wak mas akshon eifonan den nos komunidat wat betreft yuda prevení pa tin e sangura. Mester sigui kanta e kantika aki pa komunidat. E sangura transmisor di e virus di Zika, Aedes aegypti, masha tempu ta biba na Aruba. Si no tin kriadero, no tin sangura. I sin sangura, sero Zika! Adishonal na esaki, entidatnan manera Departamento di Salud Públiko i hospital mester keda koperá ku otro den e kasonan aki. I ku kòrda nos ta keda bisa komo Directie Volksgezondheid, samenwerking ta hopi importante, koperashon di nos tur ta hopi importante. Dus den e kaso aki nos ta trahando ku hospital, pero nos di Directie Volksgezondheid tambe ta traha ku bosnan, komunidat, ku bosnan mes tambe tin ku yuda nos prevení pa bo tin kriadero i prevení ku bo tin sangura na kas, pasobra esei ta e úniko manera ku Zika no por keda transmití su mes bou nos hendenan. Giovanni Muller, Noticia Wenochi.